دونك il faut pas تغذوها بالضمير تاع جو culpabiliser كي تغلطي صحي الغلطة ماشي اوبليجي تقولي غلطت و ماشي اوبليجي تقولي جو culpabilise و j'aurais pas dû وهكا وهكذا وهكذا. تاني il faut pas parler بزاف. Il faut pas s'énerver parce que quand on s'énerve, ça nourrit plus encore la fierté تاع la personne اللي طيحاتك في الفخ. Il faut pas donner بزاف les informations. Il faut pas donner بزاف les informations على les projets تاعك. هاد la personne تقدر les projets تاعك تستعملهم ضدك. تقدر تشوف الحاجة اللي تحبيها تشدك منها من اليد اللي توجع كما يقولوا. ني الحاجة اللي تحبيها بزاف ني الحاجة اللي تكرهيها بزاف. Malheureusement, c'est triste, hein, mais malheureusement, avec une personnalité narcissique هذه هي la façon de faire. ما نقدروش نحكيو لي بروجي تاعنا كامل نديتايوهم ما نقدروش on ne peut pas parce que هاد لا بيرسون رايحه تدور لك على هاد لي تقدر تشدك من هاد اليد اللي توجع داكور. مع هاد الشخصيه ما تقدريش تغذيها بلو فات كو comment dire تعيطي لها tout le temps parce que en général يخيروا تانت في الضحيه parmi الضحية عندها أعراضها باش خيرها شخصية نرجسية باش خيرت هاد الضحية ماشي باطل. en général par exemple نقولوا une épouse ولا en général عندها une insécurité affective معناتها ما تحسش روحها en sécurité في العواطف تاعها du coup كيما beaucoup de femmes algériennes et de femmes tout court donc تحوس تعيط لراجلها ولا هاد la personne par exemple je ne sais pas tout le temps تحوس la présence tout le temps تحوس non. L'idéal في هاد لو مومون هادي سي ان كونساي اللي يصلح مع النرجسيين واللي ماشي نرجسيين و فوالا. non il faut s'occuper de soi لازم t'occuper نفسك باش توري لهاد لا بيرسون بلي وي عندها بلاصتها في حياتك فورسيمون باش هي في حياتك سك فوالا mais tu as aussi une place que ce soit في هاد لو couple que ce soit في هاد le lien familial que ce soit عندك une place ديري du sport اقراي un livre خدمي ديري صنعة تحبيها occupe-toi de tes enfants le maximum. Si tu as choisi de rester مع هاد la personne de construire parce que عندك des enfants avec parce qu'elle n'est pas dangereuse parce que ceux qui sont dangereux il faut pas rester avec eux la violence physique وكاع واش يجي معاها هذيك non يعني نهضر على une personne اللي تقدري تتعاملي quand même تقدريش تبدليها مي تقدري تتعاملي معها تقدري تادابت بلا ما تمحي الشخصيه تاعك بلا ما تمحي الفرحه تاعك او كونترير لازم من جهه سي بيان كو لا فيكتيم توري الفرحه تاعها باسكو كي الشخصيه النرجسيه تشوف ضحيه تاعها في القاعه هذاك وين تفرح وتزيد وتتشجع مي كي تشوفك فورت وسوريونت وتفهم بلي ça ne marche pas d'accord mais en même temps ما لازمش تعرف وعلاش واش هو يردك هكا باسكو كابابل تدور لك على واش هو يردك هكا d'accord واش هو يردك فرحانه هكذا d'accord autre chose تاني حاجه اللي تصلح c'est l'humour bizarrement l'humour oui l'humour الضحك c'est bien que la victime تكون تاخد كلش بالضحك d'accord que par exemple vraiment تلحق les messages بالضحك l'humour bizarrement il désamorce هاد الميكانيزم يا لو كان يعطيك une pause مع هاد la personne يعطيك une pause parce que منها راهي تدي منك l'humour راه مديو به des millions en faisant des spectacles là l'humour c'est حاجه الناس قاع تحوس عليها du coup راهي تستنفع منك بهذا الشيء et en même temps ça dédramatise la situation ça pour la personne ça lui montre qu'elle n'a pas tellement de pouvoir et en même temps que ما كيش تعطي قيمة كبيرة لهذا الشيء. En même temps ننصح بلي il faut dire les problèmes qui يكونوا ما تغميش روحك donc ولا ما تغمش روحك il faut dire هذه ça me dérange هذه non هذه il faut faire des limites mais les respecter. الشخصية النرجسية quand elle se fait abandonner c'est-à-dire خلع divorce je sais pas elle a tendance à rupture peu importe كي تشوفك برك بعدتي عليها elle essaie de revenir toujours parce que elle ne supporte pas d'être abandonnée
elle revient à chaque fois. Le jour où elle revient pas, c'est parce que هي شافت باللي دمرتكي او دمرتك، خلاص ما كاش واش تزيد تدمر اكتر، تروح تحوس فيكتيم واحده اخرى. داكوغ. ولا كو فقتي لها ولا فقت لها ولا فريمون كو خلاص ديري واش تحب ولا ديري واش تحبي بوف خلاص سي بون. تما وي تقدر الشخصيه هذه تروح وتبعد بعيد تحوس على ضحيه واحده اخرى. كيما تقدر تتكاكا مي سي تري رار il paraît que تتكاكا وتحوس تداوي روحها بالعقل باسكو ماشي حاجه اللي تداوى، مي تحاوس تدير un travail sur elle pour changer ou là sur lui pour changer. Mais pour ça, il faut que ça casse. Et c'est pas toujours évident quand il y a une cellule familiale qu'on veut préserver, malgré que faut pas tout supporter, mais quand on peut gérer la situation, il faut gérer. C'est très difficile pour la victime, les metzafch, c'est très difficile. La première chose à faire en tête, c'est de se dire, إذا راني تتمد المسؤولية لروحها، elle se dit ما رانيش victime، راني قابلة نكون هنا malgré هاد الشخصية، وراني في يدي نقول إيه ولا لا نروح ولا نقعد. D'accord, راهي في يدي. Il faut se responsabiliser. Oui, c'est pas de ta faute, oui, mais malheureusement هذا واش عندك comme contrôle. Le contrôle, c'est de rester ou de partir. Donc, dis-toi ou dis que هذه هي كنتي راكي قابلة ولا انت راك قابل. Du coup, عندك un peu مسؤولية في هذا الشيء. D'accord. Ça va diminuer la colère. Bizarrement, ça va diminuer la colère. الشخصية النرجسية, à force, elle va isoler la victime تاعها. Elle va l'isoler. C'est assez difficile, surtout quand la victime ما عندهاش مدخول مادي stable, ولا مدخول مادي tout court, تولي vraiment في يد هاد الشخصية النرجسية. c'est-à-dire que voilà تديري هكا ولا هكا، تديري هكا ولا tu seras puni ماشي معناتها insulte، puni ماشي معناتها ضرب. اللي عايشين ولا عرفوا مع une personne نرجسية يفهموا. puni معناتها capable ما يهدرش معاك des semaines des jours، capable يشوفك مريضة كي تموتي ما يدير والو، capable حاجة très importante qui concerne même les enfants ما يديرهاش، capable c'est un sale gamin c'est un sale gamin ou là une sale gamine, une adolescente méchante, un adolescent méchant. c'est ça الشخصية النرجسية. et c'est ça la punition تاعهم. يستعملوا الصمت، يستعملوا ديك البرودة، يستعملوا الغياب. في المرحلة هذيك اللي يستعملوا فيها الغياب سي امبورطون اللي الضحية ما تحوسش على هاد الشخصية، ما تحوسش على هاد النرجسي ولا النرجسية اللي في حياتها ولا في حياته. سي امبورطون دو لوي مونطري كو ما راكش شاد سما. مي البروبليم سي كو دي فوا يكون شاد سما، استغفرها يا ربي، ماشي فريمون شاد سما، جو فو دير فوالا ماديا اي تو اون ديبون دو سيت بيرسون. سي بور سا كو سي تري امبورطون d'avoir un revenu. ماشي obligé تخرجي تخدمي ولا فوالا تقدري تكوني في دارك، que ce soit خياطة، que ce soit peu importe حلوة، que ce soit ولا تخدمي c'est encore aussi quelque chose d'important. Voilà, c'est important parce que malgré دراهما مش كلش في هاد الدنيا مي يعاونوا بزاف. Voilà. Et c'est important de garder العلاقات مع la famille, de ne pas s'isoler. parce que souvent الضحية تشوف بليك الناس قاع تحب هاد الشخصية النرجسية و elle est parfaite وانتي اللي راكي ظالمة وانتي هكا، donc souvent elle s'isole، ما تعرفش كيفاش تفهم للناس بليك راهي une souffrance psychologique بطيئة بالعقل. هي وماهيش عارفة كيفاش تشوف هاد الشخصية. إذا كان زوج مثلا ما على بالهاش إذا راهي مزوجة مع أمير ملك ولا جو سي با كوا ملاك، ولا راهي مزوجة مع شيطان، ماهيش عارفة، ماهيش فاهمة باسكو عنده دو فيزاج. Et c'est pas un schizophrène ou là une double personnalité, non, c'est de la manipulation. Le but الهدف تاع الشخصية c'est تلفها لك. Voilà, تلفها لك. C'est vrai que je suis une professionnelle de la santé، mais راني نهدر بالدرجة باش نلحق الفكرة، مانيش حابة نهدر forcément
bon ça ne me dérange pas أنا نحب كل اللغات donc قادرة نهدرها بالفصحى نهدرها en français si je maîtrise j'ai quelques bases برك en anglais mais si je pouvais le parler mieux نديرها en anglais donc ما عندي حتى مشكل وما عنديش مشكل مع الدرجة ولا الأمازيغية donc c'est pour moi c'est l'essentiel تلحق الفكرة و j'ai choisi faire de la vidéo وفي les vidéos تاعي نهدر بالدرجة et en français parce que c'est ce que je maîtrise le mieux voilà donc شخصيا نعولي السوجي الشخصية النرجسية voilà il faut pas s'isoler il faut essayer de garder un revenu ça s'appelle un filet de sécurité au cas où on est lâché par هاد الشخصية وهاد الشيء مليح parce que هاد لا سيكوريتي مليحه ميم الوحده اللي عايشه مع شخص توكور نورمال ولا واحد عايش مع سي فالابل لكلش ماشي غير الشخصيه النرجسيه il faut se protéger dans la vie parce que ما على بالناش واش يقدر يصرى pour finir على un point positif même si je vais probablement faire d'autres vidéos على هاد le thème عندي بزاف الاشياء نوصلهم وني حابه نهضر عليهم الشخصيه النرجسيه على فان تقدري تستعمليها باش تقوي روحك هاد الشخصيه توري لك لي فاي تاعك هاد الشخصيه كيما يقولوا تطبعك elle te repousse jusqu'au bout تاع لي ليميت تاعك هاد الشخصيه elle t'oblige تكوني قويه هاد الشخصيه توري لك باللي دوكا انتي لا مامون وانتي لو بابا ولا نتا مسيو لو بابا وانتا لا مامون ما تقدرش تتكل عليها pour tes enfants هاد الشخصية ترجعك قوية ترجعك تحوسي يكون عندك انتي مدخول مادي تحوسي تلتهي بصحتك باسكو تحسي باللي صحتك راهي في اللعب تولي انتي تحوسي تلتهي بصحتك alors que كنتي بالك مخليه روحك ولا كنت مسيو مخليه روحك تحوسي je m'adresse aux femmes parce que voilà je suis une femme et j'imagine que voilà il y aura plus de femmes اللي يسمعوا هاد les vidéos mais ça c'est valable قلنا ولا عكسه صحيح يقدر يكون مرأة ضحية ولا راجل ضحية يقدر يكون مرأة شخصية manipulatrice narcissique كيما تقدر تكون راجل donc le peu d'avantages c'est ça c'est que ترجعك قوية ترجعك malheureusement c'est très difficile de faire confiance après une rupture مع une personnalité هكذا parce que à la base كي عرفتي هاد الشخصية كانت parfaite كانت البداية ماشي عسل برك ماشي جنة برك d'accord ماشي a dream برك c'était waouh c'était vraiment c'était parfait la personne parfaite ou d'un coup tu réalises بلي هاد la personne تتبدل تتقلب المانيبول دير حاجات ما عندهمش معنى des fois ou يديرونجيو et je veux pas entrer dans les détails je veux pas donner des exemples parce que نقدر نبدا 1000 exemples باش تفهموا mais je préfère parler en général et هاد la personne تقيس بالابسونس تاعها بالصمت تاعها elle punit على حاجه والو لازم تتبعي العقليه تاعها وصا في با كي تتبعي العقليه و tu es soumise لديك العقليه خلاص كي سلكتي ولا راك سلكت نو ça l'encourage برك تزيد هذا ما كان سي تو ومرات تطيح الرحمه وتوري لك بلي هاكي ها جو تو ريكومبونس تعطيك شويه اكسجين باسكو ما تقدرش تمنع عليك الاكسجين كومبليتمون ما تقدرش تموتي تو سويت نو لازم تلعب بيك شويه شغل هاد الشخصيه داير بزاف اون بسيكولوجي يوصفوها كيما القط والفار القط كي يبدا يلعب بالفار هكا ماهوش حاب يقتلو تو سويت او حاب يلعب به شويه من قبل ما ياكلو يخلي اني نضحك مي سي با درول داكور جيسي جوست دو ديدراماتيزي فوالا دونك il faut pas dédramatiser j'essaie juste كيما يقولوا ما نزيدش لا كولير كتر il a une personne victime من هاد الشخصيه راهي تسمع هاد الشيء parce que la colère c'est un sentiment très présent عند الضحيه دونك فريمون يلعب بها كي الفار فوالا ولا تلعب به كي الفار فوالا كي القط والفار كي القط كيش يلعب به avant de le manger فوالا tout simplement ولا avant que الفار il décide que يستاهل ما خير ويعرف كيفاش يهرب ولا يعرف كيفاش يستيمولي اللعب مي بلا ما يعيي روحو en même temps هو راهو فاري لي بروجي تاعو فوالا parce qu'on peut aussi ندو من هاد الشخصيه النرجسيه كي يكون دوغري ماشي عالي كي ما يكونش هذاك النرجسي العنيف ولا نرجسي vraiment il est violent ou la dangereux non هذاك مانيش نهضر عليه في هاد لا فيديو داكور راني نهضر على دي دوغري بلو فابل على شخصيه نرجسيه ومانيش نهضر على لي بلو فابل كامل باسكو
كامل فيهم شوية نارسيسيزم. يعني نهضر على لو تيبيك لو تيبيك manipulateur narcissique de base. هذاك eh bien voilà, il faut se renforcer, il faut utiliser هاد المحنة un peu comme moyen de se renforcer. هاد الليمون تحوليه إلى un jus de citron شوية sucré. D'accord. نحولو السلبي الإيجابي قد ما نقدروا. نقويو رواحتنا نتلتهو بصحتنا. quand on est une victime مانيش نهدر على روحي bien sûr، راني نهدر en général على الضحية. تقوي روحك que ce soit financièrement que ce soit في صحتك que ce soit في العلاقات تاعك مع الناس que ce soit في الإيمان تاعك بربي parce que ça aide beaucoup. Voilà, ça aide vraiment beaucoup la religion. تقوي روحك. الضحية تاع الشخصية النرجسية تقدر تتعلم تاني تستفاد بلو فات كو تولي ما توريش لي فايت تاعها للناس. فوالا، تولي تعرف بلي الناس تستعمل لي فايت تاعها، تستعمل نقاط الضعف تاعها ضدها. تولي تسمع للناس من قبل ما تتكلم على روحها للناس. داكور. تقدر اون بيرسون تعيش مع اون بيرسون نارسيسيك طونك تعرفي تتعاملي معها، وطونك هاد الشخصيه مانيبولاتريس نارسيسيك ما راهيش في قمه في قمه الخلل تاع الشخصيه هذا، باسكو القمه راهي صعيبه. داكور. دونك il faut éviter de parler de ses projets بزاف. il faut تشكري la personne mais sans excès. il faut تنجحي ما توريش النجاح تاعك بزاف. il faut malheureusement c'est triste mais malheureusement il faut essayer d'avoir un revenu. il faut essayer تلتهي بصحتك ولا تلتها bien sûr بصحتك. il faut essayer de garder العلاقات مع les proches. il faut essayer d'avoir un filet de sécurité. C'est très important. Comme les domaines. Il faut savoir ne pas montrer quand on culpabilise كي يكون ضمير تاعك انبك باسكو تقلقتي. t'es pas obligé توري بلي ضمير تاعك انبك باسكو هاد الحاجة حتستعمل ضدك. d'accord. il faut pas devant les gens humilier pour se venger من شخصية نرجسية. il faut jamais se venger. la vengeance تاعك c'est que تلتهي بروحك تديري des projets وتحولي السلبي للإيجابي. ça va te pousser à faire tes propres projets. ça va te pousser à t'occuper de toi. ça va te pousser à penser à toi. parce que لو كان تديري le bras de fer مع النرجسية راح يغلبك بلا vengeance. impossible de se venger. il va se venger parce que الشخصية تاعك راهي مبنية على خلل اللي يسمح للخلل تاعو باش يتحكم فيك ويضرك، ما خيركش pour rien. voilà. donc si bien sûr il y a ni enfant ni mariage il faut partir. d'accord, il faut partir. on peut pas être complètement épanoui parce qu'il y a une بزاف عندهم des défauts. il y a des défauts, il faut partir aussi, hein, le unf et tout bon. donc mais il y a des défauts. il y a des gens par exemple des couples malgré leurs problèmes كاين une communication, كاين حوار كي تهدري لا بيرسون يتفهم، كي تقولي باردون ولا لا بيرسون راه يتفهم. مي مع النرجسي ما كاش لا كومونيكاسيون. هدري ولا قاعدي لا كومونيكاسيون كوم سي راكي تهدري مع حيط، كوم سي ماهيش تجوز هذيك لا كومونيكاسيون. quand tu es gentil ماهيش تجوز، quand tu es méchante ماهيش تجوز. c'est vraiment une sensation très très difficile pour la victime, mais la communication est bloquée. et donc c'est ça اللي يرجع العلاقة difficile. sinon les autres couples, les autres problèmes. d'ailleurs نصائح كامل اللي يخصو d'autres couples ما ينطبقوش على العلاقة مع شخصية نرجسية. d'accord. شخصية نرجسية c'est ça, il faut accepter. c'est possible. أنا مانيش من هادوك اللي يقولوا rien ne change dans la vie. ربي يطيح الرحمة تاعو tout peut changer d'un jour à l'autre, يهديهم كما يقولوا. mais c'est très difficile. d'accord, c'est très difficile de voir une personne qui m'a هكذا changer. donc il faut savoir gérer. il faut كضحية تكون متقبلة بلي هذه هي ما كاش كومونيكاسيون اللي تجوز مع هاد الشخصية.
des fois c'est très rare وين الشخصية هادي لا famille تاعها تكون هكذا ولا بعض الأشخاص من لا famille يكونوا نفس الشخصية. c'est plusieurs personnes تولي ما تفهميش كيفاش تتعاملي مع هاد لي جون، تولي ما تعرفيش وقتاش تهدري وقتاش ما تهدريش. c'est très difficile mais euh, mais l'essentiel c'est que la personnalité n'est le comportement n'est pas le même. Étant médecin, m'intéressant à la médecine holistique, c'est la médecine générale, la médecine du corps et la médecine qui s'intéresse à la psychologie aussi, car c'est ça vraiment la médecine générale et c'est ça aussi la médecine holistique, c'est le corps et l'esprit, c'est aide les deux qu'il faut soigner pour soigner une personne, une personne تكون en santé. C'est la nutrition aussi. J'aurai des vidéos concernant la nutrition, ayant des formations en nutrition. Je vais parler dans d'autres vidéos à d'autres troubles de la personnalité et aussi de développement personnel, Tenmiya Basharia, li عندها une grande importance pour moi et j'ai écrit d'ailleurs des livres à ce sujet. دونك حبيت نكمل نهدر على الخلل تاع هاد الشخصيه النرجسيه باش نقول شفيت pendant un cours de psychiatrie où notre professeur nous avait dit بليك كامل عندنا شويه من كل خلل mais il est très important que ما تديروش l'amalgame ما تخلطوش بين quelqu'un qui a juste un petit côté نرجسيه شخصيه نرجسيه كاين شخصيه نرجسيه وكاين le manipulateur narcissique وكاين le pervers manipulateur narcissique هادو درجات. D'accord. Donc, شخصية نرجسية ماهيش tellement dangereuse. Le manipulateur narcissique est dangereux et le pervers manipulateur narcissique est encore plus dangereux. Et c'est pas une maladie. هذا خلل. La personne اللي عندها هذا الخلل هي واعية بالضرر اللي راهي دير. راهي واعية بليك راهي خاطئة. ما لازمش تغيض ضحية باسكو ضحية لو كان تغيض تولي تحمل كلش et c'est pas bien. ماشي النرجسي le manipulateur narcissique راهو لاباس به ما راهوش il souffre quand la victime ne souffre pas. donc باش هاد لا بيرسون ما كاين بعض البحوث اللي تقول لك هاد الشخصيه لو كان ما تمرضش الضحيه تاعها تولي هي تدخل في لا سكيزوفريني. donc il faut que تمرضك pour être bien et du coup il faut pas accepter ça. Ce n'est pas quelqu'un اللي il est censé يغيض. c'est vrai mais en même temps c'est pas quelqu'un اللي لازم يشوفوه كشيطان ولا كشيطانة. non, c'est quelqu'un oui qui a une souffrance. On peut aider cette personne en étant rassurant, on peut l'aider en ne la laissant pas nous faire souffrir. oui, متخليهاش تتضرك mais pas plus que ça. ni نشوفوها كشيطان ni نشوفوها كضحية. il faut أول حاجة حماية النفس من هاد المعاملة. حاجة واحدة أخرى il ne faut pas essayer تبدلي هاد الشخصية. peut-être que مع الوقت oui mais il ne faut pas croire que تقدري تغيريها على خاطرش الطاقة تاعك راهي رايحة تمتص في باطل وهي ما راهيش رايحة تتغير. donc il faut plutôt تركزي أن هاد الشخصية ما تغيركش أنت إلى السلبي وهذا يكفي déjà حاجة importante. c'est déjà un grand pas. communiquer c'est important mais de préférence avec des phrases courtes. la personne narcissique qui تهدري معاها تعطيلك des phrases floues. هذيك لا فراز تقدر يكون عندها معنى كما يقدر يكون عندها العكس تاع ديك المعنى. كي تحوسي لي تفهمي وتقولي لها واش حبيتي تقولي اكزاكت لا بيرسون هذيك تزيد تعطيك معنى فلو. هذيك لا بيرسون تقدر تقول لك حاجه و 5 مينوت ابري ولا غدا من داك تقول لك في وجهك نو ما قلتلكش. دونك على بها قلت بلي لا كومونيكاسيون elle est bloquée. Il n'y a pas de communication constructive, il n'y a pas une communication saine, il n'y a pas une communication ما كاش حوار ممكن. donc il faut pas طاقة تخسر في هاد الشيء. il faut تديري حياتك comme si هاد لا بيرسون راهي هنا عندها بلاصتها مي راهي زيادة. sinon انتي ولا انت لا فيكتيم اللي تضروا ارواحكم. les phrases اللي تقولوهم لازم تكونوا courtes, لازم يكونوا pas très précises.
لازم يكونوا ماشي culpabilisantes ليكم. لازم voilà, de préférence garder des traces de la discussion, un souvenir, voilà, pour rappeler, voilà, tu m'as dit à telle heure, tel jour, que c'est comme ça, comme ça, comme ça. Voilà. Il faut essayer de préciser. Quand la personne narcissique تقول حاجة, il faut واش راك حاب تقول par هادشي. D'accord. ماشي تفهموا حاجة ومن بعد ça sera l'inverse parce que la communication est vraiment très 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 perturbée. فيها خلل كبير. Voilà. Donc c'est ça. هذه هي en gros الخلل تاع الشخصية manipulatrice narcissique. à ne pas différencier مع النارسيسيزم اللي عندهم قاع الناس ولا مع الشخصية النرجسية بلا ما تكون manipulatrice ولا مع ce qui est pire اللي هو le pervers manipulateur narcissique.